Ano ndipo Nyasa Voice Box cholinga cha Nyasa Voice Box ndipereka mpata kwa Malawi kuti azitha kulankhula pa nkhani zokhuzana ndi ndale komanso kayendetsedwe ka dziko mosaona chipani mosaona mbali. Ena pano amalankhula mokometsera chipani cha Democratic Progressive Party chimene chili mboma, ndipo anthu ena pano amalankhula mokometsera zipani zotsutsa boma. Ndiye pano tabwera ndi bambo Comrade Jonathan Phiri amene ali ndi uthenga opita kulemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani chawo cha Democratic Progressive Party kuti ayi Mutharika musagwedezeke ndi anthu amene akumangotsutsa zina zilizonse. Anthu ena amangotsutsa chifukwa kuti iwo atali mbali yotsutsa koma kuti mwafunse kuti chimene akutsutsa nchani sangakuuze. Ndakuti ayi Mutharika ndi chipani cha DPP osagwedezeka ndi anthu amene wawa chifukwa kuti ngakhale mfumu wa Yesu Khristu udakanidwa pa dziko lapansi unatsutsidwapo. Ndili limodzi pano pa Nyasa Voice Box tamvera Comrade Jonathan Phiri ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Icho ayamba kale kunjenjemela, ayamba kale 2030 isadafike, ayamba kale kunjenjemela. MCP akangomva chimanga chatsika mtengo njenjenje kunjenjemera. MCP akangomva kuti simenti watsika mtengo njenjenje kunjenjemera. Ayamba kale kunjenjemera, ayamba kale kunjenjemera. 2030 isadafike, ayamba kale ino kunjenjemera. Iwo wakangomva kwacha yakhazikika njenjenje kunjenje. Iwo wakangomva fulekisi dziko la Malawi kupezeka ino njenjenje kunjenjemera. Ayamba kale kunjenje 2030 isadafike kunjenjemera. Wayamba kale neba kunjenjemera. Wayamba kale neba 2030 isadafike kunjenjemera. Eti wayamba uyo kunjenjemera. Wayamba uyo kunjenjemera. Alira twanawa, alira. Mwadzuka bwanji olemekezeka amainda abambo anyamata ndi asungwana dziko lino la Malawi. Mamawa wa tsiku la lero ndi pa 2 February 2026 pamene nthawi yanga ikuti 6 minutes past 7 madzulo a tsiku la lero. Muli ndine Comrade Jonathan Phiri. Choyambirira ndikufuna ndilimbikitse President ya Professor Arthur Peter Mutharika, President wa dziko lino la Malawi, President wa zigawo zonse za dziko lino la Malawi, President wa wina aliyense dziko lino la Malawi, kaya kuchokera chipani chiti, kaya ndi wotani, kaya ndi umapanga chani, President wako ndi Professor Arthur Peter Mutharika mulera nkhungwa. Komanso ulemu upite kwa mayi Gertrude Mutharika, mayi wa fuko wa dziko lino la Malawi. Ulemu wanu amayi, ulemu wanu mukutisamalira mfumu yathu kuja ku State House. Choncho ulemu wanu ndithu. Ambuye apitirize kukudalitsani, Ambuye apitirize kukupasani ndithu zazikulu, nzeru zazikulu zimene mukuyendetsera dziko padakali pano. Mamawa wa tsiku la leronso ndikufuna ndi alimbikitse adindo onse amene anasankhidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Andi tinene lero mamawa wa tsiku la lero kuti ndi anthu maminista ambiri amene akugwira ndithu ntchito yawo bwino. Akugwira ndithu ntchito yawo bwino. Pala Joseph Mwanamveka akugwira ndithu ntchito yotamandika kwacha kugenda kukhazikika kwacha dziko la Malawi ngatinso dziko lomwe lija. Anthu akuipeza ndithu ndalama yakunja ija dziko muno. Akuipeza ndithu ndalama yakunja ija akwanitsa anthu kuchita mabizinesi, akwanitsa anthu panga mabizinesi. So tikupatsa ulemu wanu abambo Joseph Mwanamveka. Komanso osayiwala
ndi nduna zonse mayi imene navicha nduna imene iso nayo yoona ndithu kusakhala kusiyana anyamata anthu okalamba so mukugwiranso ntchito yaikulu kwambiri. So ulemu wanu amayi imene navicha komanso bambo Alfred Gangata, ulemu wanu nyamata olimba mtima kwambiri, nyamata uli kukonda dziko lake, nyamata wamasomphenya. Ulemu wanu babambo Alfred Gangata komanso osayiwala a vice president a dziko lino Mayi Jane Yansah. Ulemu wanu ndithu Mayi Jane Yansah, ulemu wanu a president vice president ndithu onetsa kuti odekha osayankhula umangogwira ntchito yawo alipe. So ulemu wanu amayi vice president a dziko lino la Malawi. Mamawu wa siku la lero ndimafuna ndikuwuzeni mawu awa nonse amene ndakutchulani kunena kuti pamene pali chabwino choyipa chimakhala pomwepo. Ndikufuna ndinene kunena kuti palibe utsogoleri pa dziko lino lapansi kuyambira mpaka na zaka za mbuyomo kapapita zaka zingati palibe utsogoleri umene unakhazikitsidwa dziko lapansi ndi kulandiridwa ndi anthu onse aliyense, palibe. Ngakhale Yesu mwana wa Mulungu atafika pa dziko lapansi akutumikira uthenga, analiponso ndithu anthu ambirimbiri, anthu ena mtundu wake omwe amene anamukana Yesu Khristu, osamulandira, kufuna kumupha, kumponya miyala. Ndiye kuti bwanji ngakhale zinthu panopo zili bwino anthu ambiri akuyamikira, tisayembekezere kuti ndi anthu onse ayi, chifukwa ena osuta amatsutsa kuti sizili bwino, koma amatsutsa kunena kuti ali nzolinga zawo zimene iwo akutsutsira. Osati kutsutsa chifukwa chonena kuti akuyangana kuti Amalawi ambiri akuti chani, ayi, amangotsutsa chifukwa ali zokhumba zawo ndi zilakolako zawo. Choncho pokufuna kukwaniritsa zofuna zawozo amabwera nkumagwereza boma ndikumadzudzula zinthu zosayenera kudzudzula, osabweranso nkumanena kuti zinthu anthu Amalawi ambiri akuyamikira, koma ndikumangopezera zifukwa. Ndiye ine ndimafuna ndinene lero kunena kuti ngati Yesu Khristu anapezeredwa zifukwa, ngati Yesu Khristu amanyozedwa, kuti bwanji inuyo a state president a dziko lino la Malawi kuti bwanji Yesu Khristu amagwira ntchito zabwino ali pa dziko lino lapansi, amagwira ntchito zotamandika zabwino, koma si onse amene anamchitira support Yesu Khristu. Ndimafuna ndinene kunena kuti mamawu wa siku la lero mukugwira ntchito yotamandika state president a dziko lino, posayendayenda, posafuna kuti musakaze chuma cha dziko lino. Akanakhala anzathu aja mbuyo omwe achakwera aja mwezi panopo atayenda kaye mwina maulendo chilumbitsidwireti, akanakhala atayenda kaye maulendo 10, akanakhala atayenda katakwera atayenda kaye zasakazika mabiliyoni ankhaninkhani a ndalama. Ena sakudziwa kuona ngati kuti kugwira ntchito ndiko basi munyamuke muzikapangitsa misonkhano mutani yayi, koma kukhala mu office imene mukukhaliramo osayendayenda ndiko kugwira ntchito, chifukwa mukupangitsa kuti mukuteteza chuma cha dziko lino kuti chisawonongeke. Choncho tikunyadiyeni kuti Mulungu anayika luso, Mulungu anayika nzeru mwa inu. Komanso ndikufuna ndinene mudziwe ngakhale inu mamisa kumene muli, mukaona ena akupingapingani, musayiwale tupajatane ndi chisankho pa 16 September 2025 limene atokoraza simakaficha kwera chipani cha MCP anapeza ndithu timaperesenti tawo. Ndiye timaperesenti timene tija ntimene tikumakhala kumasokosa kumakuwakuwa ngati achule ali m'madzi, ntimene titi kusonyeza kuti kuvomereza kunena kuti pa zisankhozi analephera, sakumakhala kumadzidzimuka kuti koma ndife tili kunja kwa boma, chifukwa anthuwa sankayembekezera pangakhale pang'ono kuti iwo angatuluke 2025. Ndi chifukwa chake mapeza amayankhula ma confidence kumanena kuti boma ndi lomweli sitikusintha,
amayankhula ndithu anthu ndifake mumapeza kuti ngakhale achimwenda amabwera kumanena kuti mufune musafune koma achakwera kupitiriza kulamulira dziko lino ndipo amachita kumayankhula mwamtudzu kumanena kuti iwo MCP akalowa amakhala zaka mpaka na sati chakuti ali pa mpando satuluka chisawawa samadziwa kunena kuti mulungu wakonza zotani komanso mulungu ndi wodabwitsa motani samazindikira china chilichonse ndiye pano kuti mupite anthu muchite survey muyende pa ground muyende madera onse aziko lino la Malawi mukapeza kunena kuti anthu ambiri akuyamikira kunena kuti ayi usogoleriwu ndithu padakali pano ayamba bwino kwa ambiri ndipo simasewera anthu ambiri akuyamikira kuti bora panopa kumatha anthu kupanga ka bizinesi akamapita kokaoda kandi kulimbi ena amapita kandi mulilongwe ena kandi kunzuzu akamapita kooda zinthu akumadziwa kuti ndikaoda mtengo wake wakuti ndizagulitsa mwakuti zimene mbuyomo zinali zovuta munthu umatirero wiki ino kwakaoda mtengo wina wiki amaso kaoda mtengo wina osiyana so magulitsidwe ngakhale background amakhala ovuta kuti upange bizinesi yolongosoka anthu ambiri adukaduka mabizinesi so zonsezi mwazichita control njala yatha mdziko muno pofikizana mpaka na panopo palibe amene wafa ndi njala ayi so ndi zambiri ndalama yakunja imene inasoweratu mdziko muno ndi ikupezeka pena paliponse tabwerani ngakhale mafuta anthu amachita kupangira kugonera konko ndi awa anthu akufika pa filling station kuthira mafuta amene akufunira ndi kumayenda maulendo awo so anthu ambiri akuyamikira akuthokoza kuti ola akapita mzipatalamo akumatha kupeza ndithu mapanado ndikumamwa ndikumakhala bwino akapita zipatala zaulelezi ndithu pano mankhwala akupezeka anthu akulandira so zonsezi sangazione awo amene anavotera MCP iwo sangazione ngakhale pang'ono chifukwa iwo ndiwowawidwa mu mtima mwawo ndiponso iwo sangasangalale nkuti DPP ichite bwino ayi chifukwa iwo akufunanso mbomamo iwo akumufunanso mbomamo anachoka kumufuna mbomamo so ena ndi ena akamayankhula ife tikumangodziwa kuti ndimene zimakhalira kulibe mtsogoleri amene angabwere pa dziko lapansi nkuyamikiridwa ndi mtundu wake wina wonse sizingatheke palibe zinakanika muno mu Africa Gaddafi amalamulira bwino anthu ake ndipo amakhala kusangalala koma kunali gulu lina la anthu mdzikomo samaona ubwino wa Gaddafi lero dziko ndi limene lijali kumene amalamulira Gaddafi kuli mavuto mpaka na lero tateni mupiteni maiko osiyanasiyana lero mukaone kuti mwayi anali nawo uja samauza kuti ali ndi mwayi lero ali pa mavuto andiwe ali ndetiyeni Amalawi tiziziwa zabwino zimene tili nazo ndikuthokozeni kwambiri kuti Amalawi ambiri mukudziwa kunena kuti pangolini amene tili naye ndi yemweyo pangolini weniweni amene tili naye ndi yemweyo mdziko muno ndipo Amalawi alipe ndipo sakudandaulanso muyende pena paliponse mfufuze palibe amene akudandaula so ngati pali anthu amene akudandaula ndi amene analephera zisankho ndipo ndi anthu amene anatenga voti yawo kavotera MCP amene akubwera nkumapangati mapropaganda tawo ndi ajawa amene analuza zisankho pa 16 September 2025 so awo ndi osadandaulitsa ife tingodziwa tiolira samatseka pakamwa kuoneka kuti ku opposition iku ndikowawa ndifake mukupeza kunena kuti lero anena ichi mawa anena ichi lero anena ichi mawa anena ichi lero anena ichi mawa anena ichi zinthu zakenso zopanda maumboni ngatizo zinthu zizonena kuti ari kuphunzira mapropaganda cholinga chokutina kuti agwese boma boma lake liti ili ndi boma loyikidwa ndi mulungu ili uwu ndi ufumu oyikidwa ndi mulungu uwu na ufumu uwu ndi ufumu oyikidwa ndi mulungu so palibe
china chilichonse cholengedwa chimene chingagwetse ufumu umenewu. Kulibe cholengedwa china chilichonse, kulibe. Ufumu unayikidwa ndi Mulungu, ndiponso kutsogolo kwakufuna kuchotsedwaso ndi Mulungu akazafuna iyeyo Mulunguyo, osati munthu kungodzuka lero basi atipange zonena kuti bomali ligwe. Mwauponda kwambiri.